La foi qui me fait vivre. Sa préexistence éternelle, le 9 février. Le Fils éternel. Et maintenant, ô Père, glorifie-moi de ta propre personne, de la gloire que j'ai eue auprès de toi avant que le monde soit. Jean 17, verset 5. Le Christ était un avec le Père, avant que la fondation du monde ne soit posée. C'est la lumière qui brille dans un lieu obscur, le rendant resplendissant de gloire divine et originelle. Le Christ est le Fils de Dieu préexistant et auto-existant. En parlant de sa préexistence, le Christ fait remonter à l'esprit, à travers les âges et sans date, il nous assure qu'il n'y a jamais eu de temps où il n'était pas en étroite communion avec le Dieu éternel. Sa vie divine ne peut être calculée par l'homme. L'existence du Christ, avant son incarnation, ne se mesure pas en chiffres. Le Christ était Dieu essentiellement, et dans le sens le plus élevé, il était avec Dieu de toute éternité, Dieu sur tout, béni pour toujours. Le Seigneur Jésus-Christ, le Fils divin de Dieu, existait de toute éternité. Une personne distincte, mais une avec le Père. Il était la gloire surpassée du ciel, il était le chef des intelligences célestes, et l'hommage adoré des anges était reçu par lui comme son droit. Il était égal à Dieu, infini et tout-puissant, mais il s'est humilié et a pris sur lui la mortalité. En tant que membre de la famille humaine, il était mortel, mais en tant que Dieu, il était la source de la vie du monde. Il aurait pu, dans sa personne divine, résister aux avances de la mort et refuser de se soumettre à sa domination. Mais il a volontairement donné sa vie afin de donner la vie et d'amener l'immortalité à la lumière. Il a porté les péchés du monde et supporté le châtiment qui roulait comme une montagne sur son âme divine. Il a donné sa vie en sacrifice, afin que l'homme ne meure pas éternellement. Il est mort, non pas parce qu'il était contraint de mourir, mais par sa propre volonté. Et ce mystère merveilleux, l'incarnation du Christ et l'expiation qu'il a faite, doit être déclaré à chaque fils et fille d'Adam.